Oke teman-teman, kita udah nyampe tempat kerja. Matikan dulu motornya. Dan jangan lupa untuk matikan motor dari remote. Pagi ini saya akan memanaskan mesinnya merah. Kasihan udah lama nggak dipanasin, nggak pernah dipakai lagi. Let's go. Kuncinya merah ya guys. Ya teman-teman, jumpa lagi sama merah. Hari ini kita nyalakan mesinnya. Kayaknya masih ada nggak ya? Ini kalau nggak salah hampir sebulan gak dinyalain. Harus pakai cup dulu. Dan starter. Wih, nyala juga. Wih, langsung nyala teman-teman.